Вай оцу медийный болх развивать бан беза вай. Юха хӀара политический оагӀув дукха вай, вай царна барт бе лууш, вай царна барт бе кийчболуш пачхьалкхаш, цаьрца юкъаметтиг дӀалелае, дӀанийсъе, дӀахӀотта, дӀагӀерта дезаш ду вай. Юха оцу вай къоман тӀехь лелийна долу зуламаш, вай къоман тӀехь лелийна долу харцо, иза диц ца далийташ, иза дуьйца а дуьйцуш, иза билгал а доккхуш, международный суд хуьлийла, европейский суд хуьлийла, массо а оагӀора оцу оьрсаша вай къоман тӀехь мел лелийна долу хӀума, иза диц ца далийта, ца нахьа жоьпе озабан. Иза оцу хӀуманна дӀагӀерта, оцу хӀуманна тӀехь болх бан дӀагӀерта дезаш ду вай. ТӀаккха военный оагӀув ду-кх вай, эскар. АлхьамдулиллахӀ, тахана дуьнен чохь цхьа меттиг ма яцара, масийтта шарахь, оцу дуьнен чохь масийтта цхьаккха меттиг яцара вайна, хӀара вай военный структураш ду-кх вай, вай эскар кечдан, вай эскар халийта, вай эскар амдан аьтту болуш, я бакъо йолуш, я миччахьа ахь и де гӀертача, хьо незаконный хир вара, хьо террорист хир вара, хьо тахана и Дала хьабелла аьтту бу и оцу Украинехь. И деш ду-кх, тӀаккха цул совнаха вай цхьа насильный, вай цхьа и дойтуш ма дац оцу кегийчу наха, шаьш шайна ла а лууш, делахь, суна лаьа, шаьш дӀа а бахана шай. И цаьрга и халар, и муха ду, и дӀагӀертар цаьрга халар дуй, иза доккха хӀума ду. Тахана цхьаннега кхачарга ма яц, масийттаза, дукха нахаца къамел динера ас, чергашца, дукха болчу, бац-кх цара, иштта вай санна, и цхьа оцу эскар юкъе дакъа лаца гӀерташ, цу юкъе цхьа герз тоха ама гӀерташ, оцу Дала мостагӀчу, вай къоман мостагӀчунна тӀера и чуьра эца лууш кӀезиг бу-кх. А вай иза йолу, иза ресурс йолуш ю вай. АлхьамдулиллахӀ. Дика ду-кх иза. ТӀаккха цига дӀа а бахана, масалан, цигахь шайн долуш дерг деш бу уьш. Да, цигахь опасно ду, цигахь герз кхетта мега, цигахь вен мега, лазвен мега. Но иза шайна кхераме доллуш а дӀа ма баханий уьш цигахь. Уьш хӀунда бахана цигахь? Шайн цаьргахь, оцу къоман сингаттам, оцу къоман сагатта уьш болу бахана-кх уьш цигахь. И боху хӀун ду тахана? Иза уже билгало ма ю иза тахана, оцу къомана и маршо еза аьлла. И цхьа тоба, цо гойту цига, и дӀабаханарш буй цигахь, хилларш цига дӀабаханарш. Цара и цигахь хилар во гойту-кх оцу къомана и маршо еза. Оцу къомана маршо йицлур яц, я цара ютар, и некъ цара буьтур бац аьлла. И билгало ю-кх иза. А военный оагӀув аз ма аллара, тӀаккха важа медийный хьахдира вай, политический хьахдира вай, юридический хьахдира вай, вай геноцид признать дайтар, вай тӀехь лелийна харцо иза признать дайтар, осудить дайтар. Цунах жоп эцар, Украине гӀолла, вай ма хуьлу, дӀагӀерташ ма дай вай цаьрга, цу юккъе, вайн тӀехь лелийна и преступленеш, иза цу юккъе халийта. Даггара, оцу тӀехь къахьегаш ма дой вай. И оцу тӀехь къахьегна аьлла, тхо зуламхой хӀунда ду аьлла еш, масалан. Маски йоьхнарг, цунга боху ас, маска ца йоьхкинчуьнга боху ас. Суна, масалан, раъ, суна чӀогӀа дика хетар дара-кх, тахана оцу Путине, оцу мутӀи масситта, любойчунна, оцу Нохчийчохь цара лелийна зуламаш, цара лелийна харцо, цунахь цаьргара жоп декъийта лаьа суна, масалан. Цу тӀехь цхьа бахьана ду аз, масалан, кехат даза ду аз, я вистхуьлу со, я цхьа хӀума ду. Со зуламхо хӀунда ву, как я могу вам мешать в этом? Со новкъа хӀунда ву шуна? Шо къомах дог лозуш даларе, со новкъа хир ма вацара шуна. Шо къомах бакъалла и къам шуна дезаш даларе, со новкъа хир ма вацара шуна. Наоборот, эр ма дара ош. Дела, ма дика болх бо и Саид-Ами, Дала дукха вахавойла иза, Дала могашалла лолла цунна, и Саид-Ами цига дӀа а воьдуш, оцу Гааге хьалха, и вай геноцид цо юьйцуш, ма дика ду, Дала дукха вахаве иза. Иштта эр ма дара ош шайн дагахь санна, шайн дог лозуш даларе, оцу къомах. И къам шуна дезаш даларе. И дукха, и аз мел хьахийна йо пункт, тахана Шуна хӀунда новкъа ю уьш, ден? Оха, ден, разный, ден, пачхьалкхаш царна цхьа юкъаметтиг оха дӀахӀоттича, ден. Чеченская республика Ичкерия аьлла, бага цӀе яьккхича, ден, шуна новкъа хӀунда ду иза, ден? Шуна новкъа хӀунда, как можно, ден, шуна новкъа, Дела, шу новкъа хеташ дала, шу цхьа галдаьлла ду-кх, ден, оцу керта чохь, ден. Чё-то с вами не то, ден. Да, и ма ду иза, и ма ю и последствия, ден, того, что, ден, Россия делает. Полностью и переформатироваться дар ду хьекъало, хӀунда аьлча Псковский десантан, ден, мемориалаш дӀахӀоттайо, хӀунда аьлча, ден, массанхьа и Дагестане, ден, Сталинан, Сталин, ден, мелаш хуьйжу, ден, памятникаш дӀахӀоттайо, кест, вай хӀара гена далахь, вай цига хуьгу Сталин памятникаш, вай ала хӀума хир дац, масала. Так, и ду иза. Вот, мы сегодня ни в коем случае не делаем и не говорим ничего, что подставляет наш народ под удар. Мы, наоборот, говорим везде, все вы свидетели, что мы должны беречь наш народ, что мы должны их избегать всевозможные провокации, всевозможные поспешные действия, ни в коем случае не позволять нашим всё сделать, чтобы наши молодые люди, наши соотечественники не были никоим образом вовлечены ни в какую террористическую деятельность. Просто, ден, мы просим всегда, вай къамел дечу хенахь, даим вай боху ду, Дала собар лолда шуна, сатолаш, хӀара хьал хийцачул тӀаьхьа, ден, тӀаккха, ден, цхьа хир ду оха, амма, ден, ларлолаш, ден, ма дахка шаьш де декъаза, ден, цаьрга, ден, бахьанаш ма ло царна шуна зулам дайта, иштта Ӏаш ма ду вай, ден. И гуш хила ма деза шу, ден. Мы должны это, и мы ни в коем случае, мы делаем те вещи, которые сегодня, ну, нельзя нас фактически, я не говорю, нельзя нас критиковать, это нас обязательно надо критиковать, там, вот здесь неправильно сказали, здесь лучше надо сказать. Но общем некъа тахана, оцу къоман сий де гӀерташ, оцу къоман тӀехь лелийна харцо, цунах жоп де гӀерташ, оцу къоман политический оагӀор, медийный оагӀор, военный оагӀор цхьа сий хилийта лууш, вай къахьегна аьлла, шун, тхуна бехк баккха йиш ма яц шу, ден. Не можете вы нас за это упрекать. За общим вас. Не именно меня, там, никого. В общем, я говорю. Всех тех, кто сегодня отстаивает право нашего народа, интерес нашего народа. Алхьамдулиллах, и нах болуш, ден. Алхьамдулиллах, хӀара бахкинаш болуш, ден. Цара и вайн и некъ, ден, бит гӀерташ, ден, цара къахьегна, Дала реза хуьлда царна. Аз ма аллара, вайн именно оцу бахкичаьрга, кхаьчна цу цига Америке дистхуьлучу хенахь, даже оцу Масхадов цига хьавалош бу нах барий, оцу Америке, да, вай Масхадов цига иштта визит организовывать беш хила бу нах, тӀаккха с самого начала вай царна цхьа юкъаметтиг леладеш, вайн гӀо деш, вай Ичкери гӀуллакхана сагатдеш хила бу нах. Цара бо массара, ма дика ду иза, хӀара Ахьмад къар ца велла, ден, и хӀинца и возможность яьллачул, ден, юха, ден, цо иза, ден, и болх Ӏад ца буьтуш, и маршо некъ а, ден, цо дӀахьош ма доккха хӀума ду иза. Тхуна уже шаберш ка биста бац мотташ, ден, Даьла чуьра. Именно Ахьмад гӀерташ ву-кх цига аьлла, иштта. Хаза хета-кх, дика ду-кх иза, алхьамдулиллах, цхьа Дала къинхетам бо-кх иза, ден, тӀаккха. Ахьмад цунна гондахь лаьтташ болу накъостий, ден, цара къамел, дукхачара къамел деш, сийсаз бахка гӀерташ, критиковать деш, иштта далахь а, ден, бан безаш бу болх ши оьшучу меттиге, ден, баккха безаш бу ког боккхуш. Иш бисна, иш болуш, алхьамдулиллах, доккха хӀума ду-кх. Дала дукха бахбойла, Дала, ден, могуш-маьрша делбойла, ижалар бой, вай берриг вежарий, кегий балахь, баккхий балахь, вай ша деш тахана, вай вовшах, ден, цхьа ларам болуш, цхьа вай вовшах, ден, бокъало, ден, хӀора саг, ден, на вес золота, ден, хила веза вайн дац, иштта, ден, массо а, Дела, ден, мел чӀогӀа вай ваши, ден, реза дацахь а, массо а хӀуманна тӀехь реза хила йиш яц. Амма, ден, общем, вай цхьа барт а хинна, ваши, ден, вовшах даша, вовшах, ден, цхьа юкъаметтиг ларъеш, ден, иштта дӀадаха деза-кх вай, алхьамдулиллах. Дала мукъалахь, цхьа Дала къинхетам бина, цхьа диканиг дийр ду вайна, иншаллах. إن ير الله فيكم خيرا يؤتكم خيرا. АллахӀа шу кийрахь, ден хьо, АллахӀан диканиг гучудалахь, диканиг гахь, ден хьо, АллахӀа и диканиг лур ду шуна аьлла. АллахӀа иштта ала ма ду, ден хьо. Амин, я АллахӀ. Шеко яц, Ахьмад, Шамила, хьо, тхан ваша Хьакима Туркочо, Турко махка. Вай массо а репрезентативш бу, массо а меттехь болх беш, и маршалла некъ дӀакхоьхьуш. Дала сий дойла царна массарна. Мегар ду, Дала тӀехь беркате йойла, тахана дагахь дерг хӀун дара аз ма аллара цхьа, вай цӀахь хьаш ма наха, вай именно хӀокху юккъе, ден хьо, цхьа хӀокху аренца я вай хӀокху Ичкери юккъе, ден хьо, цхьа болчу ма наха, цаьрца, ден хьо, къамел хила деза, цаьрца, ден хьо, диалог хила деза, цаьрца, ден хьо, в рамках нагахь санна цхьа гӀиллакх, гӀуллакх цӀе далахь, цаьрца къамел, цаьрца, ден хьо, цара долу хаттаршна жоп а луш, ден хьо, царна хӀун хетта хоттуш дуй, иштта цхьа юкъаметтиг хила еза вай, ден хьо, къомаца связь хила еза вай, ден хьо, юкъаметтиг хила еза вай, и дара коьртаниг, ден хьо, тхуна ала лууш дерг, тӀаккха, ден хьо, цхьацца до харц хӀума хазача, ден хьо, оцу харц хӀуман дуьхьал жоп дала ма лаьй, вистхила ма лаьй, тӀаккха иштта нигат царна дистхила вай тахана. АллахӀа тӀехь беркате йойла. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай.